Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para sahabat sekalian, apa kabar semuanya? Jumpa kembali bersama kami di channel Zona Herbal. Kali ini saya akan memberikan video bermanfaat tentang dunia kesehatan. Oke, baiklah sahabat. Sebelum saya lanjutkan, tak lupa saya selalu mendoakan seluruh pemirsa dimanapun Anda berada. Semoga Anda selalu diberikan kesehatan dan juga rezeki yang luas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Robbal Alamin. Sahabat, banyak orang yang menganggap remeh dari tanaman atau bunga yang saya rekam ini, yaitu dari bunga belimbing wuluh. Di tempat saya, belimbing wuluh ini sering digunakan sebagai bahan campuran makanan. Bagian bunganya ini sangatlah berfaedah dan berkhasiat untuk mengobati masalah batu untuk anak-anak sampai orang dewasa. Cara penggunaan dari bunga belimbing wuluh ini sangatlah mudah ya sahabat. Kita cukup menyeduhnya dengan air hangat dan boleh ditambahkan pemanis sedikit saja. Walaupun sedikit simpel atau sederhana, namun efeknya sangatlah luar biasa. Jadi buat para pemirsa yang saat ini sedang mengalami batuk, jangan buru-buru langsung ke dokter. Jadi untuk pengiritan bisa Anda menggunakan bunga dari pohon belimbing wuluh. Tunggu apa lagi? Segeralah cari ya. Kira-kira setengah genggam kita cuci bersih, kemudian kita seduh dengan air panas. Kemudian kita tutup rapat-rapat, tunggu hingga suam-suam, baru kita dapat mengkonsumsinya. Oke, baiklah pemirsa, semoga video ini bermanfaat. Semoga cepat sembuh ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.